Hindi pa bayad. Hindi pa bayad, madam. Kayo daw po magbabayad. Ay, nakabayad. Sponsor ni sir, ganon. Ay, Mga anak mo mo, ma'am? manugang. There is no other love like a mother, love for her child. Sana excited again na rin siya, bro. Ay, Love so complete, something must leave. I'll say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and ka na. Oh! Happy birthday! Oh, yung usapan nanay. Ngayon, bagay yung mami na yun. Na-surprise po ba kayo, ma'am? Siya man ni flowers. Siyempre, ma'am, pakihawak po po. Bigay ni... Ika na maji flowers mo na eh. Iyan, nagawin ka ni mami ah. Bilin. Nahulog yun. Natim ako Bawa na. natin mabagam yan, tinang gitad kanya maditoy. Di na mo no sinno. Agi diya pukok tinagitid siguro. Sabi, sino pa yung ma'am? Tingin kayo, ma'am, sino na ito? Hindi ka dito, nabunot ko. Kilain mo Ni na. ining. Oh, Ah, ni Julie. Ining. Di ba hindi naman sila magagalit? Mama, na kayo mo bagat ni ma'am, nandun ni ma'am ne. Mama, Ratoy daw pa daw. Yan. Thank you mga anak ko. Apo. Agsangitan, agsangitan. Iyak na po yan, si Madam. Hindi ako umiiyak. Bawal umiyak. Oh. Ma'am, Madam, message ni Ma'am Ineng po. Marjorie. Ay, Marjorie po. Basag lang ma'am. Sinampalan ng Naragsak nga nakasangay mo, mami. The best and wonder, mami, that we've ever had. Dawat mi ken apo nga sa payla kumatay kan nakapay ti more years dito'y lubong ken ikan nakati na salon at nga pamagi ken panagbiyak. Kastamed ken daddy. Happy birthday and we love you so much from Ineng. With love. Oh, ma'am, nandun si Ma'am Ineng. Anong gusto niyong sabihin kay Ma'am Ineng po na nagbigay po sa inyo ng birthday gift po? Thank you very much, Apo. Ineng. Kamara daw mo ni Gili nagsangsangit ako sa sangon. Amay nga ta siya matagsangitan. Pagsayan ni Mamon ni Ma'am. Kita tala naranasan tekas tuwing surprise pinagbiag ko. Kumara ta. Nag-asar. Thank you very much. Oh, nagadopom na eh. Ipingaya mo. Nakita na ti bagi daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mommy. Mami lang sana. Happy birthday to you. Mama, you gave life to me. Turned to baby.
love.